Halo guys, hasoru malu tan ho ha'u Ranci Grasa iha channel RFG TL. Oke, tutorial agora ne'e ha'u atu esplika kona-ba maneira oinsá ita atu be lacak nomor phone ne'ebé kerja ita i trata ita, ne'e ka? Espesiál ba be labarik feto sira biasa be nomor phone ne'ebé ke inbox be belun sira ka, telefone belun sira, depois be nia ko'alia liafuan malu duka, i dalan husi VP mós inbox be belun sira no be sira telefone no depois hasai liafuan malu duka, ne'e ka? Ha'u iha solusaun kona-ba ida-ne'e, ne'e ka? Ha'u iha solusaun kona-ba ida-ne'e. Ne'e ita atu acak ninia lokasi, jarak husi ita uma ba sira-nia uma, kilómetru hira, ne'e kompletu. No to'o oras hira ita atu an ba, ne'e kompletu. Ne'e ka? Oke, antes atu tama ba tutorial, favór ida like no subscribe. Keta haluha halo lakan lonceng notifikasi. Oi, ha'u be hip hop fali. Keta haluha halo lakan lonceng notifikasi, ne'e para belun sira ne'ebé ke ema primeiru nonton ha'u-nia tutorial ne'ebé ke tuirmai, ne'e ka? Mas espesiál ba be belun sira ne'ebé la gosta ha'u-nia konten, favór ida labele nonton konteúdu ha'u-nia be vídeo, di'ak liu halo mate agora, ne'e ka? Labele nonton konteúdu ha'u-nia vídeo. Ha'u ta'uk mak belun sira nonton ha'u-nia vídeo, stroke kona imi no mate derrepente de'it, ne'e ka? Oke, obrigadu. Tutorial mai ne'e. Primeiru, ita tama ba be Google Chrome. Tama ba Google Chrome. I depois ita ketik dehan True, ida-ne'e ne'e. Ketik ida-ne'e. Ketik ida-ne'e ne'e. Truecaller ne'e. Ne'e ya. Ketik Truecaller. Depois cari. Ne'e mana hili ida be paling primeiru ne'e ka? Hili ida be paling primeiru ne'e. Hili ida paling primeiru ne'e. Buka. Buka. Husi ida-ne'e. Belun sira tama be ne'e ne'e titik tolu iha leten ne'e, de garis tolu ne'e ida-ne'e ne'e. Ida-ne'e, ne'e ka? Tama husi ida-ne'e. I depois hili ida masuk. Masuk ne'e. Masuk. Depois masuk dengan Google. Ida-ne'e. Masuk dengan Google ne'e. Masuk dengan Google. Nah, husi ne'e, ha'u husu ba belun sira uza be, saida? Uza belun sira-nia be, saida? Email ida foun, ne'e ka? Uza email ida foun. Kalau email tuan, kalau misalnya ita be kleur tiha ona uza berarti horisehik tanba la jadi. Ne'e ka? Ita tenke ser uza email ida foun. Kalau tuan ne'e kan, maksud tuan horisehik dalan ita tanba la jadi tanba, nia data dokumentu sira be iha laran, maksud iha laran tiha ona kalau saida ne'e kan hanesan buat ida karik, kalau terlalu be hanesan be classroom mós ita uza, hanesan buat barbarak ita uza hotu be email ida de'it, entaun halo ba la jadi ida. Ne'ebé ha'u hatete ba belun sira hakarak atu uza ida-ne'e tenke ser uza email foun, email ida foun ne'e ka. Tanba email ha'u-nia email ida be tutorial ida email foun, ne'ebé ha'u tama husi be ida-ne'e de'it. Ita be mundu tutorial ne'e de'it. Tama. Tama. Husi ne'e, depois ita ketik nomor ne'e ka? Depois ita ketik nomor. Tama nomor ohin be. Nomor ida-ne'e ha'u-nia primu nia nomor. Ha'u-nia primu nia nomor ne'ebé ha'u tempel mai ne'e de'it. I depois ita cari. Tekan ita cari. Nomor ne'e tanba ha'u-nia primu. Hein de'it. Loading hotu tiha hanesan ne'e. Belun sira mai ne'e. Mai ida-ne'e. Tekan. Hein de'it, belun sira hein de'it. Belun sira hein. Hein de'it. Ne'e ne'e. Ne'e lokasi obat sai hotu. Ne'e ka? Ne'e ne'e. Ne'e ita halo ba be. Saida. Ne'e ha'u hili satelit le. Hili satelit le, ha. Bagus. Senta ne'e. Ha'u ne'e uma, ha'u agora hela iha be ne'e. Ita-nia fatin mak ne'e. Ita mak ne'e, ita-nia fatin mak ne'e, no nomor dua ne'e acak nia nomor mak ne'e, nia be fatin mak ne'e. Hakarak belun sira be, hakarak atu be. Misalnya ba ninia be, uma ne'e kira-kira oras hira ba to'o, belun sira tama ne'e. Belun sira tama ne'e. Ne'e ka, belun sira tama ne'e. Ne'e ka. Sai hotu tiha ona ne'e. Ne'e ka. Ba nia uma ne'e 36 menit. Ne'e ka. Ne'e ne'e. Belun sira haree. Komplit ka lae? Oke, ha'u-nia tutorial mak ne'e de'it. Karik belun sira gosta, favór ida like no subscribe. Ne'e ka, keta haluha halo lock lonceng notifikasi. Ne'e para belun sira ne'ebé primeiru nonton ha'u-nia vídeo foun ne'ebé tuirmai. Ne'e ka. Semoga ha'u-nia tutorial ne'e bele ajuda belun sira. No sei halo belun sira kontente liután. Oke, obrigadu.